Assalaamu calaykum, ne yan kaxsi maro barti daagu larxiba daagi masxasa. Ummunu habba Ismail Cumar Gelle BBC daagi waraakec mari fuqan yaabe. Madagascar sula kursu yetana bortan waraakec. Abuk suten daagi masxasay daaga difakoco. Baado habba Ismail Cumar Gelle Somalia cene BBC daagi waraakec mari kal heni henin esro raddi gaxsa kini. Abemi usug tokkeli gaxse iyenimi kaatu hone gabbactu aytam jilani kini. Cumar Gelle Somali kas leh daffena Jibutil tekkeh tan saaku BBC Somali hedda akaada gosseh tokkel lafalemiki Jibuti dolat caalamal duye kaktabtah tan maglalla takkemi faydih gixlotu macar lokku tanim warse ummunu habbay tokkeli asidixa gedoh tan esroy kal henik naharsitto Gabuti bisom madxo takkeh tan agdeyke maxalay nammahayto Afrikah gaysal cusubok yumbulleh yan siyasah maknayke korsay sidoh xaaka Jibuti ke Eritrea xaagidilka adaagosen. Tokkel dadal xaagidaw gittah tanimili dolat abba gaxsemihi Gabuti gixlo tedde tanim warse dadalakka wahan yaymacenimke dadalakka rakibo disne gablusaanamalay ni baado maddur xaagidal yaamineni toh issumac takkemi afakke maateh yan mari amagguk yamagge. Afrikah gaysah siyasah xaagid cusba fooxabaahe Gabuti dolat tohu mece inti tablem warse. Ta korsalla Gabuti dolat diddi takko maduddam warse ummunu habbay toh kah kinnimi Gabuti kulli way wagari aamaanay sayah tan gixleh tan dolat kinne. Maddur gital kaaduna siyasa Afrikah gaysal abteh tan tabdiili kulsa aallelem warse 1923 kah kulsa leh tan marsole Jibuti dolatay caalam tirfi abah yan mari arco eddelonu heninim arxatlem warse Jibuti. Jibuti ke Eritrea fanih esrolu namma baado fana temco elle takke gerso tedde yeninim warse. Tama temcoko naharsi faaco Sacuudiya ke Jiddala naharsi angaaraw kah yekke away namma baado fanala ministirat commission heni duddale temco elle takkeh tan maggaraca camballam warse. Tama commission namma baado fanal itta elle waanama ismitti haytehi xalli kinni kah gurriselonummo. Naharsi malakan Cabdulqaadir Kaamil Muxamed yisi taamah madabal Sacuudiyak timiteh tan irgay kinni eddeyon gurwemo. Sacuudiyaka dadar riigih irgayi fooxat abba gubaytuh yan xudeerih kinni tama irgah fooxat temeetima baado habbaha duggal investissement-ke Carab xaagidaha mas'uulu kasloytah yan Fahmi Axmed Alxaake naharsi malaakih madabak todde taade. Makkaabeh yan Nagiib Cabdalla Muxamed edde kinni tokkel angaaro yekkeh yan wacdina. Sugtem walal keni kelli kulsim Gabuti ke gaalaf iggitih bixaha Sacuudiya boolulu muroton kinni tuugitih taamah bixaha teeregemo. Tokkel kaaduna mugerak Sacuudiya ke Gabuti fonenih yan calaaketu sittalu kabiti toobu kinni xaagidat kinni duggu sittalih yeni tokkel kaaduna temeteh tan irga naharsi malaaka abteni tani mamutulu kulsale gadda kenik iye. Maddur ke maaliya malaaka tonnah kaadusi madabal Carab Sacuudiyaka temeteh tan irga kinni eddeyon gurwem. To irga dadalah tan gixile dadar riigi kinnonuhuy tokkeli to disoh abba gubaytu yan xudeeri kinni to irga fooxat temeetemi tokkel kaaduna angaaraw yekkeh yan wacdina maaliya ke maddur wazaarattaka todde taade makkaabe tonnah kaaduna kasloytit tokkel geytimaka sugeni amo oggerak edde walalenimi namma baado calaakata kinni tohuko kalahatu sittalu kabit ikita kinni kaadu sittalih edde yaabenimo. Rakkaakay gufne kah guttet anuku sayyo ke daalam malaakah tan Muumina Xasan ikkitino mandarifan kinni haysittemi tokkel daxarsitto maraha dadala tengela yaanamaha xato okem fan abbeyte heyse hendaagu Gumcat Yusuf kinni habele. Sayyo ke daalam malaaka Muumina Xumad Xasanna mangu Sacuudiluku wakalihi mangu rakkaakay gerdeka gamadala Dikiliy Cali Sabixi fan kinni Desembar 21 temeteh tan ayro haysitteh tanima. Tokkel mangu Sacuudi kinni asakuna ministira kah temeteh tan xadaf ke ayyun talih telleh tan angaarawat yabtemi ye usun iyyenimi ahtedi. Ku koola rakaakiyah caddol ittalluk abitk kaanatay dadalah aboonuhu ittalluk abitk kaanatay aracat yanik lakala baaco habba fikratak gedaakay baaco hina kaadu say mari caagi dadalak biso ellahi taamihtiyah fikrata abinata woyim asissaamaha temeetehi woyimi bostah temeetehtani wazaaratta madam Muumina Cummada arxibaate tikinnahay ne guffayteh ne kasittaytemehi kadda gadda ko gacisnaahinna. Ak ilka cadcok sugteeninnaha asaaki daffeena eddi abteenimi keesi araca siineheeni hiyya kulli keli kulli mantaqatala dumaak suge sugte baaco takku aw cusba baacoday kaadu keesi lehay baana takku keesik manafacatati abteeni tuddeciti abteeni sayyo caddolu caafiyat caddolu teetik tuddeciti abteenihi tama keesi diggahay taanan siille sirrah sayyo tet munafacatana gayyabte nanu kaaduna sin doggaaka neddi faddahay taanamata sin eddaxatennonna tama nalbiyay diggahaysa sinikinna. Farmolyo baaro habba ke baaro hina dixil shecbi salaamata kenin dixayyo kiyyeni wo salaamata beya. Asaaku daffeena akkeli yaabna fannam mashruuc wazaarat mashruuc bahte mashruucu yaaba fannam. A mashruuc maa faayida leh. Isin yaabteeni laakin anu lamma cangarat addal cakseyyo. A mashruucu kaa faayida mactiyay. Nanu kees bahne. Isin wo kees addala lakco abteeni. Wo lakco macti addal abeddon. Sidiica faayida le a mashruucu. Taxtar takkay baaro sin baaro taxtar tani wacdi imma iskool tani wacdi duyye taddigilme wacdi taxtar addala iskool addala birkat le birkat addala duyye daamtaana faddeeniki wo keesala addala bey duddaana. A faayida len. Lamma hayto faayida mactiyay. Agabu taamitaana faraana wacdi salaafa beyaana faraana microcrédit yaana farangi af. Tubbarito wazaaratta alsakak nanno saaku iskoolat nadaafatta abeeni sugeeni to nadaafatta kulli alsaka aakir ayyaamatta maate tanayru. Ad kinni gedde kaaduna nadaafatta agirsaanam iskooliyimi innimi 10-19 faddimta iskool nadaafatta ne wagitta caagida ayyaanamaha urri daleenay tubbarito mas'uuleeni macallimaatay darsa inge hedde anuku iskool fikki kaclisi caanam kinita way tubbarito wazaaratta tiyfukunum iskool adda dibuk hinnay iskool baaha yankitaha keeyi iskooluku afa atuhgahtiki inkih kaaduna fiikaana nadiif abaanam kinitohuy tokkel kaaduna geralsihitehi aakhiru shahra temete tanayru tubbarito wazaarattaha malaaka sifoxat anuku to nadaafattaha gerseheyene tokkel kaaduna 10tanimi kulli alsihe aakirit elle xabuht ayyaamat kinni sabti kinni kaaduna kah gerselom beerahayru kinnuku. Tubbarito wazaaratak todde taadi makabeya Muxamed Cabdalla Maxyuub ke wuzayide awlaytu kimaali hayru iskoolat mas'uuleeni faddimtaamih asxusi barito eddi suku iyyeniki elle xabut maktin. Tokkel Kanadaka imeteh yammidikinni iddiga ciku tokkel sinamah abaka sugtem. Tokkeli iddiga ciku kaaduna hadafaha luk sugeenimi barsaanah yaninu urru iskool bisoh elle gedaamala iskool ke iskoolu futannaha keenit garahyan gibdaabina ke abaana faddintamma warsaake geesiskini tokkeli keenit abeenima. Tokkel kaaduna to iddiga ciku kahabaka sugeenihi marihi baritoko elle xabutu keenihi makteenimihi shahaadat wakini keenihi mekleenimo. Magaalaha bahtan Faatuma Cawaale nammayruhu gide xaafuta Sacuudilihi 10 cafaydah fooxatkin igaxtim ummata carili heesehen dhagu gumcatiisu kini abino. Tana Fatuma Awale Cusmaala ayyunti Carili xaafasite kasloytitih namma 9 sugeenih yanini degaacikuku elle cabooh cafayda kinni miraacisima. Tooh cafayda elle tekkeh tana araxalaasitih camak kaftaha Sucuudiye xaafata mas'uuliyata elliha hiyyah abaan an faddimtanki taama keenih elle takulsiyeenih formación keenih abeeniki elle caboot kinni makteenima. Edegaaciku sinamaha abaka sugtima rakakaydimtooh maymuucih wazaaratala aggataka midigih keetimah yanna sacalaya sidih camak kaftaha afaka ayyunti mas'uuliyata ellihah yammara kinni timeteehtanima. Tooh kal edde toxdureeh edde matartima Faransaawi rasuku moore decsita cunda magaalaha abbah keetima Khadara Catiyeey duma gabuute meerih sugbuye Cali Ismaacil Yaabeey Xuseen Cabdilaahi Qayaadaay sidih camak kaftah mas'uuleeninki elle kinni sugtemiy abaan an faddimtanki yaysiteenin faddimtaamatinkih kinni yaabeeni yaninima. Yemeeteh yammarih fuuxala abtehtan yaabala gabuuti meerihtan Fatuma Cawaale Cusmaana Fiiruuk kastiseemihi ayyuntah abaan an faddimtanki ayyuntah yaysiseenin faddimtamki butakkima cabduse. Tasaakuna keenih abeenih yanin edegaaciku abaanah yanin taama ayyuntah abaan an fadaanamaka mangoomuyo yaysiseenin faddimtah aadhakuku raacaanate. Ayyunta yankaxseenih keenih faddimtanki usun fadaanam keenih sisikuka abaanama ken mas'uuliyataya keenil yixeenimi aadhakuk elle taamitaanannihi taama kulsabaxsiisaanam nerractatiya kinni ittima. Tawaya fadi aysiseloonum kinni cadusima. Elle cabooh cunda magaala Faransaawika moore decsitah iyyaha meerih geetima Khadara Catiya kinni dhaagooseenimiyo kaakabeen dhaaguhum asaakuna akkeli gabuuti meerimi sosahaytehtana sitta elle yaffimeenih sitta elle geysiisaanah ayyuntah abaan an faddimtaamaya yaadgeenin faddimtaama sitta lih abeen koboodhu ken addatanim dhammam ruffuyoohaytaye. Gabuuti magaalaha abbahtan Fatuma Cawaale Cusmaanki aggat jondarmeeriha abba Kolonel Zakariya Xasan Aadana gabuuti meer cukuluhu aggat jondarmeeri voirie ADR luku golmiga caleh yanna caaricihi nadaafata kinni abeenimi tooh kaaduna keenil lexatim bolocosma kafteh abba Muxamed Cumar Ismaacili tooh kal sayyuh egla inkih gaba edde yessegelleeni tu cawaarici inkih faage fikki rangi kaaduna rangi kaka faddimtah tana raxittehi rangi kinni heenimi labbowoonu sayyuwoonu tooh nadaafata gaba inkih kinni yessegelleenin kah taarigeeninaha gabuutik mandarihe sacalahtana Fatuma Cawaale nadaafata magaalaha tal gersaanamih kukta haytehtene tooh uggera kinni tawaye nadaafata gabuutil kulli kel kah takkim. Calan dhaagultabinno calan dhaaguhtani Madagaskar waktah yan dhaagu kinni Madagaskar rasulumuno habbootani waraakit cido akkuk sugtiki Ondre kinni tuhu fuuxattemeetemi ese yan dhaagu asyak abbinno. Waraakit cido yanami haytoho abalahatik ittehtanili Andry Rajoelina kinni isa orbisehtanima. Andry Rajoelina tugaxtiki waraakit cidolu obboolulu 50,000 kinni geh yanimi kaar farteh yanamah ka Ravalomanana tugaxtiki boolulu 30 ferey kinni geh yanima. Doolat abbah tugaxtiki taway isa elle orbiseh yan arxala waraakit cido sayay wagaril tekkem ruffuka haytame kinni usugu edde yaabeh yanima. Kaar farteh yanamah ka Ravalomanana tugaxtiki rasirin tokko fayayah yana miglise kinni weeca orbiseh yanimiyo toho waraakit cido elle tekkehtan inna usugu oggolewama kinni edde yaabima. Gere Oropa wayaalisani abtot koositna faddimta yanamaha kaaduna cusubih daffeena kinni abbi gerseenimi ese yan dhaagu asyak abbinno. Tengele 40 wayeli 3 abtahtan gexilut edde anuku tasaaku cusba malakinni araxtah ytehtanima. Tama malah tugaxateki ken baaruurah fanata kataataanah yanin mari baaruk xidmal tabah yan wacdi SIS decsitah yan sistemili ken geyaanah yaninime kinni araxat heenih yaninima. Tama malah tugaxateki baaruk xidmami wayeli 3 kersaanah yanin gexilu macarluk kinni edde abe'lu numuyituh kal dabbu marihi xaagidayituh inkih kinni elle wakte loonum. Inki waya tamahka malake hadafah tugaxtek wayeli sanni abtuh dareemaanah yanin mari ken baaruurah fanal tabaanah yanin wacdi to safar keeniki gari kataataanah yaninim kinni. Abaridda gama gitetneki ade hadaclukni katatenim kullu salegadda geyayu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.